Khai le tuni-in ah pawlpi tawh kisai pawlpi sung thu i gen ding hi. Pasian nasepna ah pawlpi sungah Pasian na sem lua kisa kha ken. Pawlpi sungah Pasian na nasepnate sungah, pawlpi sungah na panmun neihnate ah Pasian na sem lua kisa kha ken. Lai Siangtho mun khat kong sim ding hi. Hebrew a lian 10, a neu 39. Eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. I simkhiat Pasian kammal eite tancianin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in thulu dingin ah pawlpi cih thulu i guan hi. Bang hangin ah pawlpi cih thulu guan i hiam cih leh, pawlpi i cih pen a thupi mahmah hi-in ah, pawlpi i cih in ah vangam hong tun hi lo napi-in pawlpi i cih pen thupi hi. Vangam i tun theihna dingin Jesu Khrist Gumpa Honpa in i sanna hi-in ah, pawlpi in ah vangam hong tun hi lo hi. Ahi zongin ah pawlpi i cih zong pen hong thupi hi. Pawlpi a pian theihna dingin nang kitangsam a, kei kitangsam ka hi hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cih zong thupi mahmah hi. Pawlpi in ah mun tuamtuam ah Pasian adingin na kisem in ah, piakkhiatna kipiakhia in ah, kihuh in ah, kipanpih in ah, a sem zo pawlpi om thei hi. Mission kha in ah pawlpi in ah mun tuamtuam ah biakna dang tawh kizom in ahih kei leh gam tuamtuam ah Pasian na kisemkhia in ah, sum le pai tawh ahi zongin kisemkhia in ah pawlpi in ah nasepna kinei thei hi. Hih pawlpi i cih in ah mun tuamtuam ah kizom in ah nasepnate pen, khamangthang veina nasepnate pen hoih lo hi ka cihna hi lo in ah, pawlpi in ah ama i pawlpi sung khempeuh huam masa ding a, a genthei, a cimawh, dongtuakte khual masa ding a, mun tuamtuam ah Pasian na sep ma in ah, mission khahkhiat ma in ah, ama pawlpi huam sunga haksatna a tuak, nek ding a nei lo, a haksa, a thanem, a zawngkhal mite pen pawlpi in ah sum le pai tawh huh masa ding hi. Pawlpi sungah, pawlpi a thupit mah bangin, pawlpi sungah haksatna tuakin, pawlpi sungah nek ding dawn ding kitangsam in, haksatna tuakin a om mi om dingin, tuate huh man loin, mun tuamtuam ah Pasian na sem in ah, sum le pai tawh na i sep hangin, tampi tak tawh, sum le pai tampi tak tawh na i sep hangin, hih pen a mawknapi hi ding hi. En nasep hoih sem i kisak hangin, hong thei, hong mu, hong telte adingin a nuihzakhuai Pasian nasepna hong hi ding hi. Tua ahih manin Pasian nasepna pawlpi sungah i pawlpi a haksa zaw deuh, a dongtuak zaw deuh, a lamet bei zaw deuhte adingin ah pawlpi panin ah Pasian nasepna sum le pai tawh ahi zongin, nek le dawn tawh ahi zongin huh masa ding a, a pawlpi sung a zawh khit ciangin mundang tuamtuamte ah Pasian nasep kipankhia ding a, Pasian lungkimpihna ahih leh tua bang Pasian nasepnate pen lawhcing mahmah ding hi. Tua manin ah upate pawlpi sungah upate pen Lai Siangtho tawh a en pak hi leng zi khat bek a neite hi ding a, a pumpi a kikemlah mi hi lo ding hi. A innkuan sung a uk zo mi hi ding a, mite muhna ah paubanna a nei lo mi, a om lo mi hi ding hi. Tua ahih manin tua bangin Jesu kammal, Pasian kammal Lai Siangtho tawh nungta zo in ah sem zo leng pen a hoih penpen ahi hi. Tua ahih manin u le nau sanggamte, tuni-in tua bang nasep a sem zo ding, tua bang nasep a tantun zo dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la. Hih bangin ah i kicin zawh nai kei leh zong, tuni-in tua bang Pasian nasepna ziate, Jesu in ah hong kamvaikhakte etteh to kawmin ah i nuntak ding, Pasian na i sep ding cih pen hih lai mun panin ah kong hanthawn pahpah hi. Tua ciangin ah khangnote, pawlpi sungah khangnote pen amau pen a lawp mahmah dingte uh hi ci. Pawlpi sungah khangnote pen lawp mahmah ding. Bang hangin a lawp mahmah ding hiam cih leh, khangno lai ahih manin Pasian in a thupi diakte munte a zong zang thei hi cihna hi. Khangnote pen pawlpi sungah lawp mahmah ding. Bang hang hiam cih leh khangno lai na hih manin Pasian in a thupi diakte a zong hong zang thei hi cihna hi. Khangno pawlpi sungah khangnote pen Jesu zia tawh nungta ding. Pawlpi sungah khangnote pen Jesu zia tawh nungta ding. Tua ciangin ah Pasian min phatnate sungah nuamsa mahmah ding khangnote. Tua ciangin ah Jesu zia etteh ding, Jesu tawh i kibat ding pen mihingte pen kuakua ahi zongin ah a baih lo hi in ah, Jesu tawh i kibat nading, Jesu i bat nadingin ah eite pen, mihingte pen a haksa mahmah hi in ah, Jesu pen a siangtho Pasian i to ahih mah bangin ah a haksa mahmah hi. Ahi zongin tuni-in pawlpi sungah khangnote in ah, ngaknu tangvalte in ah Jesu zia bang etteh ding a, pawlpi sungah khangnote in ah Jesu zia bang etteh ding a, nuntakna, khuasakna, biaknate a kipan, biakpiaknate a kipan Jesu zia etteh ding a, tua Jesu zia tawh nisimin ah kalsuan to ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in pawlpi tawh kisai, pawlpi sungah panmun len siate, tuucingte ahi zongin, upate, WM te ahi zongin, khangnote ahi zongin, panmun len mimal kim pen a neu pen panin ah a lian pen dongin ah Pasian nasepnate sungah Pasian na pen sem lua kisa kha lo ding hi ci mawk ahi ve. Pasian na sem lua kisa kha lo ding, kisial kha lo ding hi ci. Tua ciangin ah pawlpi sungah a diakin ah a thupi mahmah pen upate. Upate pen Kha Siangtho nei ding, Kha Siangtho tawh kidim ding. Pawlpi adingin khitui naptui luang thei ding, veina nei ding, khamangthangte veina nei ding, pawlpi upa tua bang mi i neih leh mi hampha mahmahte, pawlpi hampha mahmahte hi hang cih pen i kiciapteh theih ding a, i kiphawk theih ding pen kitangsam mahmah hi. Tua ahih manin pawlpi a nel theihna dingin Pawlpi a nop theihna dingin upate Pasian tawh hong kizopna zia uh leh amaute in ah Pasian maipha hong zonna le Pasian maipha hong muhna tungtawn un hong kinga zaw pelmawh ding hi. Tua manin ah pawlpi sung a nop theihna dingin, pawlpi sung a nel theihna dingin, i pawlpi sung nuam i sak theihna dingin ah i upate in ah Pasian tawh hong kizom ding a, Pasian tawh hong kiho ding a, Pasian lungsim hong tuak ding uh a, tua bang pawlpi upa i neih ciangin i pawlpite hong nuam ding hi. Tua ciangin ah pawlpi sungah leitung thu tawh kisai a pil, a tei, a siam zong kitangsam mahmah hi. Tua bangte in ah i pawlpi, i biakinn, kim le paam, vai khat peuhpeuhte ah na tampi tak hong hu in ah i pawlpi pen hong khalumsak tuam mahmah hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah Pasian tawh kizopzia gen a, leitung pilna lamah zong pawlpi sungah i nasepna a kitangsapna zong i gen a, tua ahih mah bangin ah a neu pen pan a lian pen dongin ah i nasepna peuhpeuh pawlpi sungah Pasian nasep, Pasian nasep i sepnate sungah Pasian na sem lua kisa kha kei ni cih pen hih lai mun panin ah a thakin ah i kigen pahpah hi. I Lai Siangtho kong sim kik ding a, Hebrew a lian 10 a neu 39, eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. I simkhiat Pasian kammal mimal tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah e. Khai le tuni-in ah pawlpi tawh kisai pawlpi sung thu i gen ding hi. Pasian nasepna ah pawlpi sungah Pasian na sem lua kisa kha ken. Pawlpi sungah Pasian na nasepnate sungah, pawlpi sungah na panmun neihnate ah Pasian na sem lua kisa kha ken. Lai Siangtho mun khat kong sim ding hi. Hebrew a lian 10 a neu 39. Eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. I simkhiat Pasian kammal eite tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in thulu dingin ah pawlpi cih thulu i guan hi. Bang hangin ah pawlpi cih thulu guan i hiam cih leh pawlpi i cih pen a thupi mahmah hi in ah, pawlpi i cih in ah vangam hong tun hi lo napi-in pawlpi i cih pen thupi hi. Vangam i tun theihna dingin Jesu Khrist Gumpa Honpa in i sanna hi in ah, pawlpi in ah vangam hong tun hi lo hi. Ahi zongin ah pawlpi i cih zong pen hong thupi hi. Pawlpi a pian theihna dingin nang kitangsam a, kei kitangsam ka hi hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cih zong thupi mahmah hi. Pawlpi in ah mun tuamtuam ah Pasian adingin na kisem in ah, piakkhiatna kipiakhia in ah, kihuh in ah, kipanpih in ah, a sem zo pawlpi om thei hi. Mission kha in ah pawlpi in ah mun tuamtuam ah biakna dang tawh kizomin ahih kei leh gam tuamtuam ah Pasian na kisemkhia in ah, sum le pai tawh ahi zongin kisemkhia in ah pawlpi in ah nasepna kinei thei hi. Hih pawlpi i cih in ah mun tuamtuam ah kizom in ah nasepnate pen, khamangthang veina nasepnate pen hoih lo hi ka cihna hi lo in ah,